Kāti hae te iwi, paepae mātātahi inaianei kei Te Whanganui-ā-Tara a Wiremu Flavell, kei Rotorua a Kahurangi Maxwell. Tēnā rā kōrua. Tēnā koe te whanaunga. Wiremu, kei Te Whanganui-ā-Tara koe e noho ana. Ngā tatauranga mō te tūru o Te Tai Tonga, pēhea ō whakaaro? Āe, kei te tino ohorere au ki te kite i nei tatauranga, ā, i mua i taku kitenga i aua mea, ā, tēnā pea ka taea e Clinton Dearlove nō te Rōpū Mana, ā, te wini. Ā, ko ia tētahi o aku kaiako i ngā wā mua, ā, he tangata tino pai rawa atu ia, nā reira kei te tino ohorere ahau. Ā, ka huri ōku mihi ki, ki a Riro rāua ko Rahui, ā, ko Rahui te, te mema o Pāremata ināianei, Ka tau kē tana mahi i Ōtautahi, ā, hei awhi i ngā tau, i ngā tāngata, ā, e pā ana ki te, te rū tino nui rawa atu. Ā, ahakoa kei a, a Rino te, te hakapapa, ehara mā tēnā ia e wini. Ā, kei te mōhio tātou, ko te, te taitonga he tino, he, he nui te rohe, ā, mai Te Whanganui-a-Tara ki Te Waihōpai, he, he nui ngā Uaua ngā take, ā, nā reira kia kaha ki ngā kaitono katoa. Te āhua nei, he ai ki ngā tatauranga ka riro anō te tūru i a Rāhui Kātene. Kahurangi, he ai ki te pokapū pōti o te motu e 200, e 40,000 tāngata e āhei ana ki te pōti kāre anō kia rehita ki te pōti. He pēhea ngā whakaaro o ō hoa me tō taha o te whānau ki te pōti? Ka pōti rātou? Āe, ka pōti, ka pōti. Ā, he raru nui tēnei, ā, ka tangi taku ngākau i te mea kāre kore ko te nuinga o taua hunga kāre anō kia rēhita, ko tātou rā ko te iwi Māori. Ka mutu kei te mōhio tātou he iwi koretake tātou ki te tuku pōti. Ā, ka puta te pātai, he aha te take i kore ai tātou e pōti? Ā, hei tā ētahi o ōku whanaunga, o ōku hoa, kāre he take o te pōti. Ā, Mā te, mā te pōti kotahi ka aha? Kātahi te pōhēhē nui ko tērā. Me kaha ake tātou ki te whakatenatena i a tātou anō ki te tuku pōti. He mana nui tō ia pōti, ā, nā reira āe, me āta, me āta hoki tātou ki te kōrero i ngā take tōrangapū, ā, roto i ngā whānau, whāngai i taua mātauranga ki ngā tamariki, kia tae atu rātou ki te 18 tau kei te mōhio rātou me pēhea rātou, ā, e tuku pōti, e aha rānei. Ka pai, nō reira tō taha o te whānau ka pōti, tōku taha o te whānau ka pōti, he whānau pōti tō tāua. Ka pai tēnā. Āe, āe, ngā morehana, tēnā tātou. Ngā morehana. Wiremu, he aha ō whakatau mō te Rāhoroi e hoa? Ko wai katoa i roto i ngā tūru Māori, ko wai hoki te kāwanatanga? E, e, e toru ngā, ngā whakakitinga. Tuatahi, ā, ka hinga te rōpū Aotearoa Tuatahi me te rōpū act. Ā, tuarua, nā te kaha o ngā tāngata e tautoko ana ki te rōpū Mana, ka uru mai a Hone Harawira rāua ko Annette Sykes. Ā, tuatoru, ahakoa kei te mamae toku manawa ki te kōrero pēnei, ā, ka toa anō te, te rōpū Nahinara. Nō reira, e te, e ngā, e te hunga rangatahi, ā, me, me pōti koutou. Me koe Kahurangi, kei te whakaae koe ki ērā whakatau a Wiremu? Ā, aroha mai te hoa, kāre au te tino whakaae. Kei te pai kia kaua koe e whakaae. E hika. Ki a au nei, ā, ka pūmau tonu a Te Ururoa ki, ki tana tūru. Ā, ka pūmau a Hone Harawira, a Pita Sharples anō hoki. Engari, mō te taha ki, ki ngā rōpū, ā, ahakoa te, te pirihonge o te iwi Māori ki, ki a Reipa i ngā tau o mua, āe, ka tangi taku ngākau, ka, ka, ā, ka riro i a Nāhinara taua hōnore. Ā, engari, Kei te maharahara au mō tātou te iwi Māori, kei te noho tōtara wāhi rua tātou, ā, ko wai te pāti mō mātou, ko te Pāti Māori, ko te Pāti Mana rānei. Tērā pea ka puta mai i waenganui a Reipa, koi, koira tētahi o ngā, o ngā raru nui. Engari kei te, kei te whai whakaaro tātou ki te rōpū Kākāriki, ā, me ā rātou manako mō te taiao, he tino kaupapa nui tērā mō mātou. Āe, nā reira, āe, kia kaha tātou, te hunga rangatahi, te iwi Māori, kia, kia kaha tātou ki te pōti. Ka pai kōrua, tino pai rawa atu. Me te aha, te āhua nei kāre kōrua e rata ana ki a Nāhinara. Hoi anō rā, Kahurangi Maxwell, Wiremu Flavell, tēnā rā kōrua. Kia ora. Tēnā koe, kia ora.